Ebo. Tega, we go worry this full area today. They never see anything. Na all those people wey get fine fine belle, we go press all their belle. We go press am raw. Eh, Tegwalo, I wan take do am now. Follow my lead, follow my lead. That girl for our school wey you dey talk to, wey no dey answer you. We go disturb her mama and her papa. We go dey press their belle, dey press their belle, dey press their belle, dey run. If they come outside, we go do them meh, we go run. Oya na, that is the champion of Warri. I dey with you now. Na why I like you. You no dey argue when I tell you intelligent stuff. You just follow my lead. Let's go. That is the champion of Warri. Oya, press am, press am, press am, press am, press am. If you press am one, the thing no go pain them. Press am like five times. Run o! E pain them. E pepper the flesh. E pepper them o. The man come outside bite him hand. He no fit catch us. Me wey dey run like Usain Bolt. That is the champion of Warri. I dey your back. It's what I do. We do this for the ladies. My fans, I love you. Wait, where we go go again? Na where we go that girl compound? No dey go. Oya. Tegwalo, this belle fine o. Mo press this one na. You come press am, come press fine thing. The rule number one, if you press it more than five times, you will get their attention. I go press this one 10 times. Who is that? It's me, your fellowship people. This child is Lord. Tegwalo, this one pain them o. The man who come outside, dey look left and right, he no see anybody. Get one other brother wey dey always go Auntie Chidinma. That my Auntie Chidinma wey wicked me for compound. If the girl get big belle, you no go fit run after us. This one we go wait for her to come out. Make we dey go. I dey your back, the champion of Warri. That's why I dey with you. Say, pikin with sense, feeling body. At the count of three, we go press this one together. One, two, three, go! Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? We no dey fear am. We go wait make e come outside. No fit run, the belle no fit let her run. No fit let her run. Go just look us complain. Nto, brother, na we press am. We want. Na wow, this one wey Tega dey come late for our appointment. This Tega sef, 4 o'clock don knack. We have a belle appointment. You don go come late. I will go alone. Ah, this belle fine o. Eh? Which one be out of order? Okay, na the belle you dey press when they wan order something. You press it out of when you want to order. Will you keep quiet? I will press am run. I don wound o! I don faint o! No! Which kind wicked people dey this house now? Why una go put electric wire for una belle? Hey! No be only me go suffer this thing o. Jesus! Tega, you must taste as this thing sweet o. I go wait for you. Tegwalo, I don dey find you since na. Where you go since? I go your house, your man say you no dey. Actually, I just dey stroll around town. I just, you know, as a big boy, just survey. E get one new belle wey I see, wey I say I go introduce you to, for you to go press am. Make we dey go, I go show you. Oya na, that is the champion of Warri, mo dey go. Good, good. Make we dey go. Make we dey go. Woman! Oya, see the belle. I go wait for you for here because I don press my own before. This is now your own time to shine. The stage is yours. Feel free. Explore. Let's go. Press her like five times. Oh. Ah, ah, Tegwalo, my hand no dey reach this belle o. Be like say I go need assistance. Stretch your hand, e go reach. No worry. Stretch your hand. Okay. Now I dey stress so na, Tegwalo, e no dey reach. I go need assistance o. Come carry me take wolo. Carry me go up small. Make my hand for reach. Okay, I dey come. I dey come. Once I just carry you, just touch am. Touch am well well o, press am o. You are going to experience what I experienced yesterday. Oya, make I carry you for my shoulder. Oya. At the count of three, make you press am. One, two, three. Go! Jesus! Jesus! Electric, help us o, NEPA! Tegwolo, why you no tell me say the thing dey shock before we come? Leave me, leave me, leave me. This thing don first shock me before. I say make you come collect your own shock. Make e be one one. You come say make I carry you for my shoulder. I no know say if I carry you for my shoulder, as e dey shock you, you dey shock me. Ah! Blood don finish for my body. I want milk, milk, milk. Ah! I no dey do again. I no dey do again. It's me, Tegwolo, champion of Warri. Oh my God, you are making me And you know, emotional. Tell 'em, hey, pikin wey say, pikin wey sense feeling body. Still smart, no dey fear anybody. Lamba too sweet, be like curry.